Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillahilladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata bani Adam inqata'a amaluhu illa min salasatin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim. Mengawali jumpa kita pada kali ini, marilah sama-sama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah atas limpahan rahmat dan nikmat-Nya, nikmat iman dan nikmat Islam, dan juga nikmat dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga rahmat dan sejahtera marilah sama-sama kita doakan kepada Allah untuk disampaikan kepada al dan sahabat beliau sekalian, juga kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar. Penghormatan kami pertama kepada seluruh pendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hidup di dunia ini jangan semata-mata hanya memikirkan tentang di dunia saja. Dunia ini ditamsilkan oleh para ulama tasawuf ibarat lagée ureuëng jak mita boh jeureunang lam glé raya keudeh. Bak geumita jeureunang nyan, tiba-tiba teungku-teungku meutuwah meurumpok ngon saboh rimueng. Nyan di rimueng nyan cukôp deuk jih. Ka padum uroe mungken peungaroh hana jipajoh makanan. Geulét ureuëng nyoe, ureuëng nyang mita jeureunang geuplueng, geuplueng, geuplueng. Nyan jeureunang yue ka geuték ju hana geupike lé. Rupa jih bak geuplueng nyan meurumpok deungon mon tuha, sumur tuha. Geulôb laju bak mon tuha nyan, geugrôb laju, ka geumumat bak akar bak kayée, na ukeue bak kayée geumumat inan meugantung-gantung. Nyan dub nan yo di gobnyan keupada rimueng, hai kiban han yo deungon rimueng. Iteumé mamoh kan teuabéh teuh. Nyan ban yo gobnyan keu rimueng. Ka meugantung-gantung, ka siuroe gobnyan meugantung-gantung, tiba-tiba di miyueb mon nyan krik meusu. Krup, krik, rupa jih ka geuteubiet uleue ubé raya. Nyan di miyueb uleue di ateueh rimueng, ban geukalon u ateueh keudeh ka rimueng. Geuneuk treun keudeh u miyueb bak seumak-seumak nyan, diyueb nyan mon tuha nyan hana lé ié, ka rimueng uleue cukôp raya, ka meugantung. Man di saát gobnyan grah, rupa jih di sampéng gobnyan na ukeue bak kayée. Ukeue nyan keudeh lam mon. Geukoh gobnyan ukeue nyan geujieb maméh, maméh ka tuwoe gobnyan keu rimueng. Ngieng lé ateueh rimueng. Sang-sang meunoe geupeugah rimueng, "Nyoe meunyoe kuteumé kumamoe keuh. Dimiyueb uleue mon kuhaba, kan cukôp susah até teuh. Cukôp brat geutanyoe susah watée saát lagée nyan." Ban ka na ié, ka tuwoe gobnyan susah. Geujieb ié maméh, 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 puléh grah geuh. Man bak teungoh geumeugantung-gantung inan bak ukeue kayée nyan, troh teuk bak meugantung-gantung bak ukeue kayée, troh teuk tikôh. Nyan tikôh, nyan tikôh putéh nyan. Krek lé dikab nyan ukeue bak kayèe, krab lé ikab, krab lé ikab. Man. Lheueh nyan ban ka troe jih di tikoh putéh nyan meutroh teuk tikoh itam. Gobnyan di tikoh nyan pih peue haba teuma jikab cit. Nyang keu nyan tikoh putéh nyan geupeugah lé ulama tamsilan geutanyoe udeb lam donya nyoe uroe nyang tapeuhabéh. Uroe ka kureueng lé umu. Ateueh ka malam lom ka habéh umu cit. Ka ikoh umu bacut-bacut, bacut-bacut. Singoh ka beungoh lom uroe malam, uroe malam nyang keu nyan umu geutanyoe. Nyan mi meutuwah teungku nyang beubahgia watèe takalon ubat nyamok beutingat. Bèk teuingat maté nyamok. Beutingat nyan ubat nyamok maken trép maken habéh jih, nyan keuh ibarat umu geutanyoe manusia. Hadirin yang berbahagia, nyang keumpat udeb geutanyoe nyoe ibarat peungeumbara. Nyan di tikoh malam, tikoh itam ibarat malam uroe. Tikoh putéh ibarat siang uroe. Umu geutanyoe geukoh, geukoh dan geukoh. Nyang keu jeuet keunan feureuman Allah, "Wal 'asr," demi masa, "innal insana lafi khusr," sesungguhnya manusia nyoe dalam keadaan rugoe. Geutanyoe rugoe gadoh tapike keu bangunan, gadoh tapike keu rumoh beuraya pageue, meureli. Nyan dub nan ka umu ka geubri lé Allah gadoh tapike bangunan, sehingga tuwoe geutanyoe bangunan kekal, yaitu kuburan. Sementara kuburan geutanyoe nyan taudeb cukup treb. Padum na thon geutanyoe teungku udeb lam kuburan hana tatujan. Sabab óh takira-kira Nabi Adam ka cukup treb ka geuwoe bak Allah. Dumnan treb, hana tatu'oh Nabi Adam hingga sampai Nabi Muhammad 124 ribèe nabi, ya. Sampai bak geutanyoe nyan kan cukup treb masa peunungguan lam kubu. Alangkah rugoe geutanyoe meunyoe tawoe keudeh. Hana taba sapeue pih, ibarat ureuëng meurantau, hana beukal sapeue pih, beuneuek jak u Jakarta, hana geuba péng, hana geuba peulengkapan pakaian. Troh keudeh keu geuteungiek-ngiek geuteungku. Meunan cit tanyoe udeb lam donya nyoe, maté ka pasti, pasti. Tapi hana tapeugét peusiapan, habéh rugoe geutanyoe. Gadoh tapike keu bangunan sehingga tuwoe keu bangunan kuburan. Peue ka lheueh tasiap? Nyan nyang hana tatu'oh. Tamita péng uroe malam, uroe malam, uroe malam tu habéh umu teuh. Maksiet tapeubuet laju sehingga tuwoe geutobat keupada Allah. Taudeb, taingat keu udeb sehingga tuwoe keu maté. Nyang keu nyoe, beucit tabayang, bunoe lagée lôn tuan peugah. Nyang karab saban mandum geutanyoe boh ureuëng peugah, bahkan ureuëng deungoe saban cit, hana nyang berbeda. Nyan udeb geutanyoe teungku meutuwah. Beutasiapkan tiket perjalanan manusia. Nyoe tapeugah teuntang tiket perjalanan manusia. Watée tanyoe tajak u Jakarta atau u Meukah tapeugah. Ya, meunyoe tiket perjalanan tanyoe keu tabloe tiket. Alian lheueh tabloe tiket geutuléh nan. Nyan tatuléh tipék bak bintéh, bak bintéh kama bila peureulée tatuléh. Tiket perjalanan manusia, nama. Soe nan geutanyoe teungku nama manusia. Asal daripada tanoh. Pajan beurangkat, hana meujan. Kemudian tinggai pat, alamat pat, alamat geutanyoe di planet bumi. Kemudian tempat transit, kuburan. Kemudian tujuan perjalanan meunyoe kon syurga neuraka. Cuman terminal penantian atau terminal penungguan Padang Mahsyar. Nyan beutingat-ingat tatuléh, ya, nama geutanyoe manusia. Manusia geutanyoe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hana lôn peujeuet manusia ataupun jin keucuali untuk mengabdi keupada lôn, kata Allah. Nama manusia, alamat planet bumoe. Nyoe tanyoe teungoh taudeb lam donya nyoe. Keumudian asai dari tanoh. Teumpat transit pat lam kuburan keudeh. Alheuh nyan tiket keudatangan Padang Mahsyar. Tujuan pat, tujuan meunyoe kon syeuruga dan neuraka. Ya, man dalam peurjalanan udeb tanyoe seulaku manusia, nyan na tiket-tiket nyang jipeubloe lé syaitan, geupakat jak u bali, pakat jak maksiat, pakat jak berzina, perbuatan maksiat kepada Allah. Nyan beuleuheun-beuleuheun. Tiket geutanyoe nyoe beukeuhot tajaga. Bék roh tabloe tiket dari calo-calo syaitan. Nama manusia. Nah, manusia nyoe geupeujeuet lé Allah, harus geupeugét lé Allah, hana wajéb geuciptakan. Nyoe watée geuciptakan Nabi Adam, peugét Nabi Adam lé Allah di dalam syeuruga dari tujoh lapéh tanoh. Geuboh nyawöng lé Allah Taala. Di saat nyawöng nyang geutamong lam tuboh Nabi Adam, nyan udeblah Rasul Nabi Adam. Nyang keu nyan lam syeuruga nyan sidroe Nabi Adam. Sidroe gobnyan ruwah that-that syeuruga, miseue meunoe Teungku, geutanyoe nyoe bak saboh kota umpama di Jakarta sidroe taduek ék mangat. Hai taduek sidroe that na mangat. Atau rumoh cukôp raya tapeugét. Na kama meusiplôh boh, tapi sidroe taduek. Han mangat. Jadi di saat Nabi Adam lam syeuruga, kalon teuk geupeugét lé Allah Taala dua boh cicém. Cicém nyan ka geudong ikeue Nabi Adam alaihissalam. Kalon lé Nabi Adam cicém nyan. Jantan dan beutina, agam ngon inong meunyoe bahasa nyoe. Teungoh cumbu rayu, teungoh mayang-mayang. Teubayang Nabi Adam, "Ya Allah, seandainya lôn na ngon udeb langét, alangkah bahagianya." Allah Taala geuteupeue peue nyang teusirat dalam até Nabi Adam. Allah Taala geuteupeue peue nyang meusireuek bak até geutanyoe. Maka peurintah Allah keupada Nabi Adam, "Hai Adam, seumbahyang." Nyan seumbahyang geuyue lam syeuruga. Geutanyoe nyoe hebat that preman-preman droe teuh. Donya nyoe teuh mangat-mangat mantong tatinggai seumbahyang. Nabi Adam nyang ka dalam syeuruga mantong ka geuyue seumbahyang. Apalagi geutanyoe nyang mantong lam donya, syeuruga gohlom meuteuntée pih. Geuseumbahyang dua rakaat. Man keu dalam seumbahyang keu na bacaan Fatihah. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau yang kami sembah dan akan Engkau, Allah, yang kami lakée tulông. Geutanyoe iyyaka na'budu, kadang-kadang hana, hai seumbahyang hana, keu hana iyyaka na'budu. Talakée peurtulongan keupada Allah. Nyang ureuëng jak u blang, kadang-kadang dari beungoh jak u blang, lhôh man, asa dan meukeurih pulom alasan ka hék. Nyang watée geupula padé nyan di ureuëng inong kon mandum tapeugah, ladôm. Geuruku mulai poh 8 beungoh tumbôh poh 12. Ya, lheueh nyan geuistirahat, lheueh ka geurukuk lom dari poh 2 sampai poh 5 bak seupôt. Nyan ék geurukuk. Tapi watée seumbahyang ka han ék. Meunan cit ureuëng nyang pula-pula capli, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi boh capli, ya Allah, beumeuhai boh beurayeuk-rayeuk, ya Allah. Bék neubi, ya Allah, beukeriting, ya Allah. Hék that-that, ya Allah." Nyan, nyan bak ateueng capli geupeugah lagée nyan. Tapi, watée seumbahyang asa han tapeubuatan. Nyan pane geutulông lé Allah. Nyang keujeuet nyan seumbahyang nyan, imaduddin, as-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Seumbahyang nyan tiang agama. Barangkasoe nyang peudong tiang, nyang peubuet seumbahyang, nyan ureuëng nyan nyang peudong agama. Kadang-kadang lam rumoh, yah seumbahyang, peurumoh hana seumbahyang, aneuëk hana seumbahyang. Kadang-kadang di rumoh aneuëk na seumbahyang, mak na seumbahyang, peurumoh na seumbahyang, lakoe tan seumbahyang. Nyan mi meunyoe na neueu lakoe hana seumbahyang, neuniet laju nyan kuéh ngon awak nyan lam uteuen nyan. Bah pernah masa jameun dilée watée Rasulullah, na sidroe aneuk muda, "Ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul," geujak meurumpok Rasul. Peue na aneuk muda, neukalon siat, "Ayah lôn ka meuninggai, tapi meusidroe hana ureuëng jak u rumoh." Maka geujak lé Rasulullah. Geukalon jeunazah ayah aneuk muda nyan, ban geukalon geubuka, ya Allah, ulée-ulée bui badan manusia. Sehingga Nabi watée nyan geumeudoa keupada Allah, "Ya Allah, malée lôn ngon nabi-nabi laén, ya Allah. Malée lôn ngon Nabi Adam, malée lôn ngon Nabi Nuh, malée lôn deungon para nabi, ya Allah. Bék neupeuleumah aéb, bék neumah malée keu umat lôn." Lam sikeujab jeunazah ureuëng agam nyan ka beurubah wujud meunjadi manusia lom. Ulée lagée sot, ulée manusia. Nyan beureukat doa Nabi, betapa sayangnya Nabi keupada umat. Miseue hana geumeudoa Nabi, oh taeu maté, maté presiden, presiden bui. Maté gubunur, gubunur bui. Na aneuk muda geubalak-balak barang, pung, muphom moto pusoe. Kalon lé ureuëng laén, soe maté, bui maté. Man kon cukôp saboh aéb nyan. Nyang keujeuet bék takeubah-keubah seumayang. Na deungoe mi? Bék neukeubah-keubah, neupeubuet limong boh watée. Padum boh rakaat seumayang? 17, alhamdulillah. Na takisah lom bak sot. Nama manusia asai dari tanoh. Asai tanyoe dari tanoh. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula. Bai seutitik la ilaha illallah, asai geutanyoe Muhammadar Rasulullah, Tuhan neupeujeuet keu manusia. Jadi manusia nyang peurtama geupeujeuet lé Allah Nabi Adam. Asai bak tanoh. Kemudian alamat pat? Nyan bunoe nama manusia, asal dari tanoh, alamat planet bumoe. Peubuet geutanyoe lam bumoe Allah, lam donya nyoe. Ya, sesuai dengan firman Allah, "Hana kupeujeuet jin dan manusia keucuali untuk menyembah kepadaku." Jadi, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah tempat cocok tanamnya negeri akhirah. Ureuëng jak u blang, na geujak u blang, na geumeu-eu, na geupula padé, na geuboh pupuk, na geusiram, na geurawat sehingga panen. Han mungken gobnyan hana geupanen kareuna na geujak u blang. Cuman geutanyoe miseue tapeugah, "Lôn jak u blang, lôn beugini, lôn siram, lôn boh pupuk," tapi blang na panen. Nyan, insya Allah hana panen, geu-eu mantong gob panen. Jadi, siapa yang menanam itu yang akan memetik hasil. Jadi, lam donya nyoe adalah tempat ibadat, tempat sembahyang, tempat berbuat taat. Hana lé, watée ka habéh nyawöng geutanyoe lam kubu hana lé. Karena kuburan nyan adalah tempat menerima balasan. "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Barang siapa yang berbuat kebajikan, walaupun sebesar zarah, nyan akan meurumpok balasan, takalon balasan geubi lé Allah. Demikian juga sebalik jih, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Barang siapa yang peubuet keujahatan, walaupun keujahatan nyan ubé doi po, ubé atôm, ubé that-that, tetapi akan tateurimong balasan. Hadirin pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ka tateupeue seumbahyang nyoe tiang agama. Jadi, ureuëng al-awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah. Uroe kiamat nyang geupeuriksa phon adalah seumbahyang. Nyang peuriksa phon lé Allah Ta'ala geuhisab singoh masalah seumbahyang. Wa iza saluhat saulat saluhat fi sairil amali. Meunyoe seumbahyang geutanyoe geuteurimong lé Allah, na taseumbahyang hana tatinggai-tinggai seb syarat ngon rukon, na iéleumé lam seumbahyang, tateupeue nyang rukon sunat abeu'at hai'ah, tateupeue teuh nyang bateue lam seumbahyang, tateupeue sigohlom seumbahyang tutôp aurat, beusuci hadas dari hadas rayeuk dan ubeut. Nyan meunyoe beutôi seumbahyang, alèh bèk na makanan-makanan nyang hareuem, pakaian nyang hareuem, tuboh geutanyoe beusuci. Insya Allah geuteurimong lé Allah. Ma iza fasadat, fasadat fi sairil amali. Meunyoe sah seumbahyang, seumbahyang geutanyoe geuteurimong. Ubena amalan laén geuteurimong lé Allah. Puasa geuteurimong, haji geuteurimong, zakeuet geuteurimong, berbuat kebaikan keu ibu bapa mandum geuteurimong lé Allah Taala, segala perbuatan taat. Man seumbahyang hana. Nyang peureuseh geutanyoe lagèe tajak u bank, dan cok péng ngon ATM, keu na kartu ATM tanyoe, tatamong lam kotak nyan, lam ruangan ubit nyan, tacok péng inan. Hana tateupeue nombor pin atau tuwoe teuh padum, nyan hai teubiet péng. Meunan cit seumbahyang geutanyoe nyoe. Meunyoe hana sah seumbahyang, bahkan sama sekali hana seumbahyang lam udeb, seumbahyang nyan na tajak masjid kadang-kadang watèe ubit, mi kan? Watèe ubit na lahé aneuk teuh tapeutreun keudeh bak masjid. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe lahé aneuk lôn agam, peutreun bak masjid ka tapeutreun. Nyang phon nyan jak masjid. Keudua, watèe meunikah. Watèe meunikah, ka meunikah lam masjid. Lheueh nyan watèe maté sigoe teuk, ka lam masjid, geuseumbahyang lam masjid. Nyan nyang cukup Quran. Keunan ureueng watèe ureueng meuninggai ka geupeugah haba, geuikrar, peugah peungakuan lé teungku, ka peugah haba bak ikeue jeunazah. Nyoe nyoe ureueng nyoe ureueng meuiman. Nyoe nyoe ureueng nyoe ureueng saleh. Nyoe nyoe ureueng nyoe ureueng Islam. Nyoe nyoe ureueng nyoe ureueng peunghuni syeuruga. Mam nyoe taeu buet lam udeb meusigoe tan seumayang sang hana rab até. Pat syeuruga nyan. Jauh panggang dari apui, peue syeuruga nèk. Memang hak Allah Taala keuneuk peutamong syeuruga manusia nyan teuseurah bak Allah Taala. Mam meunyoe buet geutanyoe ka nyata-nyata, Jumat hana jitupat, uroe-uroe gadôh mita péng, tuwoe keu ibadat ileumèe hana, han yakin. Nyan, cuman nyan kon urusan geutanyoe masalah syeuruga neuraka. Nyan masalah syeuruga neuraka nyan urusan Allah Taala, bukan urusan kita. Nyang keujeuet lam donya nyoe adalah teumpat ibadah, bukan teumpat maksiat. Nyan ban. Hadirin yang berbahagia, tiket perjalanan geutanyoe beumat, beutamat beukong. Ya, beumaté dalam keadaan iman, beumaté lam keadaan Islam, beumaté dalam keadaan iman, beujroh geutanyoe kiban cara udeb nyoe beuna ileumèe tauhid. Bèk daroh tapeugah Tuhan di langèt. Tuhan tidak bertempat, langèt kon makhluk. Nyang ikheun makhluk berhajat kepada tempat. Allah Taala bukan makhluk, tidak berhajat kepada tempat. Laisa kamitslihi syai'un. Allah Taala tidak serupa dengan sesuatu. Ha, Allah Taala bukan bertubuh, bukan berjisim. Ayat nyang sering tadeungoe. Nyan keunan peugah lé awak Wahabiyin, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah yang Maha Rahman, yang Maha Kasih Sayang berada di atas aras. Bersemayam, geuduek lagèe duek geutanyoe. Ya, ban jinoe tatanyong, yoh gohlom na aras, hana aras, Allah kan kana, awai na Allah. Wah, man sigohlom na Allah, pat geuduek. Allah tidak berhajat kepada tempat karena aras nyan adalah ciptaan Allah. Jadi, beujroh itikeuet. Itikeuet 50 nyan beugöt. Beujeuet teuh, kan sekedar taifah Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu binafsi, nyan aneuk miet. Beutateupeue makna bacut-bacut, beutateu'oh pengertian jih. Hadirin yang berbahagia, jam keberangkatan pajan taneuk jak bak Allah Taala, pajan geuhôi nyan adalah rahasia, hana tatujan lé geutanyoe. Cuman ka geubi tanda-tanda igoe sineuk-neuk ilakée idin. Punyueng nyang barokon trang jinoe ka klo, mata nyang mulai hana deuh dan juga ngieng nyang barokon lagak keutat keudeh jinoe ka mulai peukeundu. Nyan kheueh hikmah geupeugah lé Allah Taala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, afala ya'qilun." Bèk salah. Apabila geutanyoe geubi umu panyang, umu sép panyang di adakala 70, 80, nyan geupeukureueng keujadian geutanyoe. Kadang-kadang gèt mata, na gèt punyueng, hék tapeugah haba, pajan neujak banda, nyan keuh keuneuk jak meulabu. Laén tapeugah, laén neujaweueb. Nyan kon gobnyan klo, geutanyoe klo. Mata gèt, punyueng klo, kadang-kadang mata gèt, punyueng gèt, pajoh bu payah teublender, igoe ka tinggai dua neuk teuk, 'oh tahah ka lagèe igoe singa. Meunan cit gèt igoe, gèt mata, gèt punyueng ka sakét keuieng. Han paih laju. Gèt mata, gèt bibi, gèt idong, gèt hana sakét keuieng, ka jawai. Malam geupike uroe, uroe geupike malam. Kadang-kadang ipeugah bak aneuk miet, "Kaba bu hai nyak nyoe." Kana, kaba kuah-kuah bu kana, padahai nyan hana sempurna lé. Jadi, beutaingat-ingat. Nyoe, geutanyoe paleng mangat taibadat 'oh mantong teuga badan teuh. Ya, watèe mantong-mantong muda cukup mangat bergerak nyan spontan. Meunyoe cit ka tuha teukalon, hai lé, pulom lakoe ka tuha, inong mantong muda, inong mantong tari, geutanyoe ka sakét inan, sakét stroke. Ya. Manoe seumanoe lé peurumoh, dok ék, ipeudok ék, iboh pampers. Nyan geurakan hana lé refleks, bak tapeugah dari peurumoh. Angin. Kaba bu ilèe. Nyan takheun bak peurumoh. Ai bang, bèk neupajoh bu siat that, idong neustroke. Meunyoe hana pajoh bu maté. Ya, bèk neupajoh bu, ipeugah lé dokto, idong nyan han jipajoh bu. Nyan watèe malam pih geutanyoe ka ureueng sakét kan kureueng éh. Item teungeut di peurumoh teuh mantong muda. Telepon lé aneuk agam aneuk muda. Halo, meusu HP. Peue su nyan? Su HP. Kon pane na moto ambulan bak jalan. Laén that lagoe su ambulan. Peugah haba peurumoh tanyoe ngon gob. Telepon lé aneuk muda. Kiban ka abang rumoh. Sang hana trép lé, nyoe treun etika saboh semester. Teungoh udép, jih ka telepon teulikom lé gob. Ya, 'oh tawoe bak Allah ka maté tanyoe. Rumoh nyang raya barokon tapeugöt, teumpat éh lagak tabloe 8 juta, ka éh lé gob. Batèe cim bak leumari ka icok lé gob. Moto nyang tabloe, moto lagak na dua boh i rumoh. Éh lé gob, ureueng inong pulang, hai, hana masalah. Akad sah jih meunikah ngon peurumoh, meunyoe ka abéh idah, jih meukawen nyan kan ka beubaih jih. Nyang keu beutaingat-ingat. Ingat sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Ingat mudamu sebelum datang masa tuamu. Nyoe geutanyoe tamandum tawoe bak Allah. Maka kadang-kadang tanyoe han teuingat. Di na neukheun lé Nabi, barangkasoe nyang geuingat maté 20 goe lam siuroe, na geupeubuet ibadat taat keupada Allah, maka ureueng nyan meurumpok dibangkitkan bersama dengan ureueng maté-maté syahid. Ngon ureueng maté syahid geubangkitkan lé Allah. Man tanyoe kadang-kadang udép, tuwoe keu maté, sabe teuingat keu udép, teupike han maté-maté lé. Ingat keu bangunan, sehingga tuwoe keu bangunan akhirat kuburan. Ingat, hana teuingat keu pahala, hana teuingat keu, taingat sabe peubuet maksiet takeureujakan, sehingga tuwoe tanyoe tobat keupada Allah. Nyoe nyang peureulée tapike. Hadirin yang berbahagia, kiban ka teungeut na. Ya. Jadi beuingat-ingat watée udép. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak lagi sudi bersama. Sesaatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Tubuh yang dulu dipuja, kini bangkai tak bernyawa. Nyan hareuga hana lé meunyoe tanyoe maté. Nyang keujeuet meunyoe na takeubah aneuëk nyang saleh. Iza mata bani Adam inqata'a amaluhu. Apabila manusia ini mati, maka terputus amalannya. Meunyoe tanyoe ka tuwoe bak Allah terputus, arti jih hana lé tatamah amalan. Hana lé wirid Yasin lam kubu, seumbahyang, puasa, hana lé. Keucuali meunyoe na takeubah aneuëk nyang saleh nyang jitem meudoa.